हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Bismillahir Rahmanir Rahim. Tolanai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bála asó buliyóre. Bormar torfóttu zennúa commission ICJ maze giyé, Kukulain hoódde híbaye usong goríyóre. Te Bormar torfóttu aijja de asé, cáulice ókkol foila motto ICJ maze fúnai de, ére ki hoiyé, ére kissú hotá leikké, añí onoráre baiththá gorí Allar modole zeddúr fari buzái diyum mor báiyain. Ére foto maze dehódde íba óiye de Bormar torfóttu giyé de commission íbar de asé, zimmadar. Íbaye usong goríyóre party íbar giyé de eriya. Íbar nam óiye de Kukulain. Uottú gom zin hoóde héllal meleke de လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု မကျူးလွန်ခဲ့ဟု ICJ မှာ စစ်အုပ်စု ချေပ။ Aiya. လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé hoódde, cúlon goijjé hoódde yían de asé noó, en hoiyóre ICJ maze military hókumotor torfóttu cefa goijjé hoiyé en hoóde fúnai yían hoóde. Buijjó né? လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de noó bóli, en hoiyóre. Yían ese tole gedde ARD Media, tarík óiye de 16 tarík January 2021. Ese tole gedde Borma military hókumote Rohingyar uore လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé hoiyóre, cúlon goijjé hoiyóre, hoiyé de yían de asé noó. လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de, cúlon goijjé de yían nái, yían noó. အကြမ်းဖက်မှု yíanoré de asé စစ်ဆင် goijjé de hoódde. Héçe ziyán de asé အကြမ်းဖက်မှု goijjé, yíanoré de asé inquiry goijjé de, yían hotá icára gorí har uore hoódde, ARSA r uore icára gorí hoódde, buijjó né? ARSA ye hórkot goijjé de tálla, yíanoré inquiry goijjé de, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de noó Rohingyare, en hoitó saádde, buijjó né? Te aró hoódde hondilla Borma, zibá commission giyé íbar torfóttu de asé, Rohingyare de asé, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de noó, ziyán ére ekkán အကြမ်းဖက် óiye, အကြမ်းဖက်မှု óiye, yíanoré de asé inquiry goijjé de, yían be óiye de, en hoiyóre Bormar torfóttu commission giyé de híbaye ICJ court or maze de asé, FPP saiya, te yían ICJ maze, en hoiyé, cefa goijjé en hoódde. လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de yían noó, mani ére အကြမ်းဖက်မှု ókkol goijjé de yíanoré de asé inquiry goijjé de en hoódde. Te yían ese tole gedde, te yían maze de asé, military torfóttu giyé de hítara aijja de asé, cúru gorí, ére de asé tara hearing ókkol fúnaiyé, tara cefa goijjé, tara cáulica ókkol tara fúnaiyé, fúnaiyé de héçe de asé Bormar héçe attú aró hoódde hondilla, နိုင်ငံတကာ zibá uggúa သဘောတူညီချက် asé. ကုလသမဂ္ဂ zibá uggúa mani kanun asé, en hoitó saádde. Íbaré de asé añára laina gorí, íbaré añára izzot gorí, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု goijjé hoódde yían elzam diyé añára military hókumotor uore, yían de asé noó, yían de asé honókkan aga gujja nái de endilla hotá. En hoiyóre, ei Kukulain ye de asé ére, cefa goijjé de ére, cáulice maze endilla fúnaiyé en hoódde. Yían ese tole gedde Borma hókumot 1948 maze ကုလသမဂ္ဂ လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှုဆိုင်ရာ zibá convention asé, íbar maze asé, mani လက်မှတ်ထိုး goríyóre, sign goríyóre, maniyóre, ar de asé, kanun hínoró añára de asé, laina gorí hínoró añára mani zai. Arekkán zennan de asé, elzam diyé, Rohingyare genocide goijjé hoiyóre, yían de asé, añárar uore de asé, elzam dedde, yían honó sobut nái, yíanor honó de asé, hotá yíanor aga gujja nái, en hoódde. Buijjó né? Te yían de asé, honó aga gujja nái, honó ekkán sobut nái de, endilla de asé ekkán elzam. En hoiyóre íbaye ére boyan der de, hotá buijjó né? Lekin sobut adde atthá atthá mukammal báfe loiyóre, hé, yar agottú Gambiyar torfóttu fúnai diyé de, onora fúinno, fura duniyai fúinne. Hé, buijjó né? Ya, fúni baade yó iín hóru ókkol aijjó hóru ókkol de soya. Nizottú abar leki ókkol lekedde, 2017 maze Arkanor uttore Rohingya ókkolor uore military hókumote de asé, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé, en hoiyóre ziyán ICJ court or maze de asé, mamala uiththé Gambiyar torfóttu yíanoré salai loi zadde. Iín midiyar torfóttu lekedde. Military hókumote de asé, nemi Srinangolar nam diyóre, Rohingya koumor uore de asé, Rohingya koumor de asé, ARSA hoó de híba tonzim híba de asé, KTA tamar de híba de asé, Arkanor uttore. militari gáñthi maijjé buli hoiyóre de asé, yián ekkán elzam diyé, yiánor uore de asé militariye, mani, elaka saf gora, nemi cílin gora cúru goijjé de en hoódde. Te elaka saf gora de, héinla októr maze de asé, Rohingya ókkol, házar házar, lak lak Rohingya ókkol de asé, Rohingyar uore de asé, zettór maze genocide, Rohingyar uore de asé, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု óiye, Rohingya ókkol de asé, házar házar, lak lak Rohingya ókkol de asé, dhákor dec, Bangladecor maze dháki giyé de asé, en hoódde. Iín midiyar torfóttu lekí diye. Lekin militari ókkol de asé, Rohingyar uore de asé, genocide no óiye, ARSA ye de asé, camp or maze goijjé de, yiánor inquiry goijjé de. Iín óiya, no óiya, hodún de asé, ere, alti falti hoódde riya. Hono hotá hoódde, iínor hotá hono aga uijja nai. En hoiyóre hoódde, agaiyó asé, goijjé asé, mazottu asé, bekkún asé. Yar age 4 din, giyar torfóttu, Gambiyar torfóttu fúnani salai de, hearing salai de, ere, etto etto sobutor sáñte, Borma azadi faiyé de, yá loti Rohingya ókkolore asé zulum gorí aiyé de yián, aijja foijjonto clear gorí sobutor sáñte hoi aiccí. Yiánor uore inkar gorédde, edún fura duniyai fúni baade yó inkar gorédde hotá yiánore. Buijjó né? Inkar gorí hono hári no faribó. Fura Rohingya koum, Borma militari zalem ókkolottu hotá yián baade hono ar ham nai. Tará bana ekkán hotá hoóde. Hoóde ARSA ye hoóde, añár gáñthi maijjé, 32 gáñthi maijjé, étalla buli hoóde añí de asé, nemi cílin goijjé de. Lekin ARSA ye gáñthi maijjé de, ottór maze fura duniyai dekí tará to ki accíl? Tinnúa na sairgúa átiyar accíl, báñga sura, ar ume kul laçi. Gaar maze sohor dua nai, theng maze tol dua nai, bekkúne dekké de no né? Ar kata lekin hoiyóre de asé, Hafez Ataullah sábe, Gazawatul Hind cúru óiye, en hoiyóre hoil de video maze asé fúno. Beci to beci noóile 60 zon, 70 zon manúic óibo de. Borma hókumote saité bóle ítarare dóri feli faitto. Toi yián no goríyore fura koumore genocide goijjé de, gura gura fuaindóre oinot zalai diyé, maa boinaindóre rape goijjé, fara fura di felaiyé, gura Rohingya koumore 400 foijjonto fara fura di felaiyé. Iín bekkún ere kula dama gori giyar maze uçí aiccé. Hé, tóile bana sairgúa, giya 20, 60 maincór ziínottú asé gonzi uddú lai, hodún laçi hono átiyar nai. Militari saité bóle tará dóri feli no faitto. Yián no gorí fura koumore yiánor baza diyóre asé. Hé, genocide goijjé de yián, kula dama gama, giya ICJ court or maze sobutor sáñte Gambiyar torfóttu de asé hoi di, fúinno onora. Buijjó né? Aró ki hoiyé? Rohingya baade oinno koumot asé, ere átiyar dóijjile aiccé. Ítararé tui koum hótom no goillí, ítarar koumor uore, mani hámla no goillí, ítarar fara de fura no dos, ítarar gura gura fuainde oinot zali no dos. Hé? Tóile Rohingyar kiyólla diyos? Tóile tui erada rakíyore militari hókumote, ítara plan program banaiyore Rohingyare genocide gorí bolla buli, ítara de asé yián sobob banaiyore, yián goijjé de yián sobut. Fura duniyare fúnai diyé. Héçe aijja añára yiánore amotto thaniyore ARSAr uore nile no óibo. Duniyar insaf mozin, duniyar kaida kanun zendilla hoór, añárattú yiánor uore táka foribo de, buijjó né? Háin ókkole bout dhoilla dhoilla hoibo. Añára hín hanor bái, arekkán hotá hoidde, mora Rohingya maa boinor baf báin ókkol, háin ókkole zin yiánore uldha sida banar. Hínor juwab maze onora bilkul nize mari táiba. Ítarattu mone zendilla hoó, endilla hoók. Lekin notija ki neile añárattú yiánor uzu sanguri táka foredde. Allar hañsé dua gora foredde. Añár buza mozin eddur maze Rohingya ye insaf faiya, incállah biiznillah. Hotá buijjó né? Allar hañsé dua goro mora báin fura Rohingya.